Mdzina la Mulungu wachifundo wachisoni chosatha. Kuchokera kwa Muhammad mtumiki wa Mulungu kunka kwa Heraclius mfumu ya ku Byzantium, mtendere upite kwa yense otsatira chiphunzitso chabwino. Ndikukupemphani kuti mumve kuyitana kwa Mulungu. Ndine mtumiki wa Mulungu kwa anthu. Vomerani Chisilamu kuti mukapulumuke. Akukamba za mtumiki watsopano ku Arabia. Kodi sizidali chonchiso pomwe Yohane Mbatizi adadza kwa mfumu Herode kumakamba za chipulumutso? Kwa Mukakasi wa ku Alexandria. Ezra mfumu ya ku Persia, Muhammad akuyitanirani kwa Mulungu. Vomerani Chisilamu kuti mupulumuke. Kuchoka ku chipululuko mukunuka tonde kuzamuuza Persia zimene azikwanira. Muhammad mtumiki wa Mulungu wampatsa udindo umene undani. Mulungu wantumiza Muhammad kukhala chisoni kwa zolengedwa zonse. Zaka 600 chichokere Yesu pomwe dziko la Aluya linali mu mdima ndipo kwina konso chikhalidwe chimasintha. Muhammad anabadwa mu mzinda wa Makka ku Arabia. Maka anali mzinda wa malonda olemera omwe umalamuliridwa ndi mamulumuzana omwe anali ndi chuma chawo chomwe chinasakanizidwa ndi ulemerero poti amasunga milungu. Chaka ndi chaka nthawi ya zokolola, alaliki aku chipululu amabweretsa milungu yawo yosema kuti isasungidwe mu Kaaba. Malo omwe anali olemekezeka kwambiri a Abrahamu, Kaaba inasanduka malo opembedzera mafano okhala ndi milungu yosiyanasiyana yosachepera 3,050. Iyi inali Makka mu chaka cha 610 chichokere Yesu. Iwe tero. Kodi mwawerenga kuti zabwera zingati? Sitinati. Koma chaka chino milungu ili bwino. Ukayika milungu ndi aneneri pamodzi zimakhala bwino. Kuli milungu yochuluka yoti tiyike mkaba. Alendo kuchokera ku Syria. Ayenera mathamanga amenewo. Komanso akuoneka ali ndi ludzu. Kodi ndapase nkhosa zingati? 72. 1,000. Meka izidziwika ndi kulandira abwino alendo. Komanso tinkhosa tating'onoting'ono kwa atsogoleri awo. Kale ni madzi ukadya mtima wako umakhala zii, umamva kukoma zedi thupi lonseli, koma zimasowa zosamizika ngati mankhwala adazi. Oh, patukani inu anthu okonda mandakatulo adutse. Abu Sufyan opambana mwini uyang'anira zisuzo. Abu Sufyan akatanisa macheza ndakatulo amakhala ndi msanga ndi chikondi. Zakumwa ndi mikate zimalumikizana ndi luso lake. Zilambi ndi miyambi zonse zimayamba Abu Sufyan akatanisa mulakatuli. Iyi ndi yaku China adona momukonera mutu zoneka mwachikoka za nyuwani izi 20 dona. Mkazi wa Abu Sufyan yetu 15. Milungu ya Kaaba ili ndi zokhumba zosunga. Kuli ndani uyo waimapoyo yomwe akuyang'ana mzimu wanga? Ndichokere pano msanga. Muhammad abwerera kuno. Bwanji sukumulesa mesa ndi mzukulu wako? Mwina asintha. Asintha? Ali ndi zaka 40. Ndizosamveka mkazi wake ndi olemera ndipo akhoza kupeza malo abwino nkumakhala nkumadyerera. Si za umunthu. Munthu yemwe angapute mkwiyo wa Al-Uzza, yemwe amayang'anira umoyo wathu, Manati yemwe amatipatsa kuthekera, Lati mulungu wa chibale, ndi Huba Mulungu woyang'anira zamawa. Kudelera milungu ilumuyi nchinthu choopsa zopanda nzeru. Kuphatikiza milungu ndi chinthu china zoona? Koma Muhammad adzipweteka yekha ndithu. Ndimadandaula nyengo ya chionetsero ikapita. Sindidziwa ngati ndidzayionenso. Abu Talib! Abu Talib! Upeza mtima zaidi. Kuti Muhammad wabwerako kale kuphiri kuja, wakhalako masiku atatu. Ayi, sitinamuona. Khadija maesa wadzera kuno popita ku nyumba. Masiku atatu. Ndikuchita mantha kuphiri komwe aliko, chifukwa sindikumvetsa kuti nchiyani. Dziko limaoneka bwino munthu akakwera pa phiri. Muhammad werenga mudzina la mbuye wako, yemwe analenga munthu kuchokera ku dontho la magazi, yemwe waphunzitsa munthu chomwe sanalidziwa. Werenga. Akunjenjemerabe mugombeza kumawalankhula zaidi. Kodi chamchitikira mdzukulu wanga nchiyani pa phiri? Anali yekha kumphanga mwadzidzidzi ngelo anamuwunikira, ndipo ngeloyo anati kwa Muhammad, werenga. Ndipo Muhammad anayankha, sindidziwa kuwerenga. Ngelo anamuwuzanso, werenga mdzina la mbuye wako, yemwe analenga munthu kuchokera ku dontho la magazi, yemwe amaphunzitsa munthu icho chomwe sanali kuchidziwa. Werenga. Sindikudziwa ngati anali Gabriel. Atha kukhala kuti amalota. Koma Muhammad amachokera ku phiri konko anamuona Gabriel bwinobwino akuoneka mwa umunthu atayimirira. Kulikonse komwe amayang'ana amamuona. Ndipo Gabriel ananenanso kwa iye, ine ndine Gabriel, ndipo iwe Muhammad ni mtumiki wa Mulungu. Iye wauzako ndani zimenezi? Mkazi wake Hadija, Ali komanso nzake Abubakar, komanso iweyo. Ine ndi mwana wake wompeza. Bwinotu koma osamanguwuza aliyense za izi. Umuwuze kuti amalume ake omwe ankamuteteza ali mwana adzamutetezabe, pakuti Mulungu wa Mose anamuyankhula kudzera mchitsamba cha moto. Ngati simuzuzula zidzukulu wanu tithana naye. Akugawanisa mzinda, ana akuwukira makolo awo. Akuluakulufe sitikumamvera, akukopa ana okha. Ife ndi ma-Arabu, timamvera makolo athu ndipo anthu sangatiwuze chochita. Inu munthu woti tinakumana naye dzulo mmakwalalamu angakhale mtumiki wa Mulungu lero? Akuti mafupa akhoza kukhalanso ndi moyo, chifukwa uyo amene analenga munthu akhozanso kumuukitsa kwa akufa. Akutitu milungu ikhoza kutifulatira, kutenga madalitso athu kupatsa ena. Muzeni timpatsa ulamuliro, udindo, makiya mukaba ndi ndalama. Muzeni timpatsa china chilichonse chimene angafune. Muzeni timpatsa chilichonse. Muhammad, ziteteze, usayike chipsinjo pa nkhalamba ngati ine. Uli mwana unali m'manja mwanga, sindifuna kuona ukupwetekeka. Ukawakanira akupweteka. Wandiwuza kuti ngakhale atamuyika dzuwa kudzanja lamanja ndi mwezi kudzanja lamanzere, sangasiye kufalitsa uthenga omwe ukuchokera kwa Mulungu. Ndikazafa mukhoza kuchita zimene mufuna, koma pomwe ndili moyo muzindimvera. Kodi iwe bwanji ukukhumudwitsa atate? Ikanakhala kuti ndikumwa mowa tsiku ndi tsiku nkumachova juga usiku wonse, mukanati ndaledzera. Bora zimenezo kusiyana ndizi. Nonsenu linu ananga. Ndimakupasa chilichonse ungafune, koma zikuoneka kuti sumakhutitsidwa. Muhammad amandipatsa zambiri, amandipatsa dziko lonse li zambiri. Mchotseni apa amene atate. Siwalidi kapena ine ukwakhumudwitsa atate. Tayima. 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 Bwanja kunena kuti ndizopeka pomwe sizachilendo Musa, koma kumaka ndizachilendo. Mulungu anakambapo kale m'mbuyomu kwa Nowa, Mose, Yesu, kwa atumiki onse, koma anthu anazisintha, anazitembenuza, anaziyiwala. Tsono Mulungu wazinena kwa Muhammad ndipo zikuoneka ngati ndizatsopano. Ndani kodi? Ndi Jafari. Wabweretsanji mawu a Mulungu. M'dzina la Mulungu wachifundo wachisoni, pamene dzuwa lidzakulungidwe ndi pamene nyenyezi zidzathothoke ndi pamene mapiri adzachotsedwe m'malo mwake ndi pamene ngamira zabere zidzasowe oziyang'anira ndi pamene nyama za mchire zidzasonkhanitsidwe pamodzi ndi pamene nyanja zidzayatsidwe moto ndi pamene mizimu idzakumanizidwe ndi matupi ake ndi pamene mwana wamkazi yemwe adayikidwa m'manda wamoyo adzafunsidwe ndi tchimo lanji lomwe adaphedwera ndi pamene kaundula wa zintchito za munthu aliyense adzaulutsidwe. ndi kuwerengedwa, ndi pamene thambo lidzachotsedwe m'malo mwake, ndi pamene gahena idzatenthetsedwe kwambiri, ndi pamene paradizo idzayandikitsidwe. Zikadzachitika izi, munthu wina aliyense azadziwa zimene adachita pa dziko lapansi. Kodi unalipo Jafari pamene Mulungu amapasa mawuwa? Kukucha tsopano. Ama uyambe ndiye, kenako Jafari. Ammaro amayi ako sadagone tikukudandaula. Pepani baba. Unali kuti? Kodi unali ndi Muhammad? Zikhala bwanji tsopano? Mukhululukireni koma linali vuto langa. Mulungu atisunga moyo wathu wonse. Koma wagwa sanathe kuzitetezeka. Kodi aphunzira kuti kuyankhula motere? Mulungu weniweni ndi osaoneka, siwoumba ndi dongo ayi. Amara, timaona milungu ya mukaba tsiku ndi tsiku, zikundiopsa. Mamveramvera akupweteketsa. Ndikumvere Muhammad amayi. Muhammad ndi munthu wabwino inde, ndiopereka, amagawa, sadusana ndi munthu osamwetulira. Koma kufaliso chiphunzitso ichi, chiphunzitso choopsa kuti anthu asafe ndi njala, olemera asabere osauka, amphamvu asapondeze ofoka. Ndi chiphunzitso choopsa chimenecho. Atsikana asakakamizidwe kukwatira, azitha kusankha kapena kukana. Usiku omwe uno ananena kuti siyani kukwirira ana achikazi ali moyo. Ndidayi ndi mwayi, ndinachita nawe mwayi mkazi wanga. Zoona, koma mukuzowa kuti inu ndine sitikadakumana. Ndipo iwe Amara sukadabwada pang'onong'ono. Ndinkayenera kukwiriridwa ngati achemwali anga awiri, koma bambo anga sanakalola zimenezi, sadafune kupangaso kachitatu. Koma amayi anga anali ndi pakati, bambo anga anakhala nawo pompo, ndipo anawagwira amayi anga pamkono muja achitira mwana wakhanda. Abambo anawawuza amayi anga kuti mwana watsala pang'ono kuti abadwe, ndipo ababa anachosa mkono wawo, koma ndipo mwene ndinabadwa. Bambo anga anatuluka panja akukuwa kuti sindingachitenso, sindingachitenso. Sumaya, ndi mwambo umenewo. Koma ndiwolakwika. Milungu singalole kuti zoterezi zichitike pa milungu inzake. Ndilonjeza ndipita kwa Muhammad mayi, ndimapemphera komweko. Eya, ndi munthu wabwino. Inde pita iwe. Abambo awiri akumutsatira. Werenga. Muhammad satha kulemba kapena kuwerenga. Koma amadziwa kulankhula. Wati chani? Amadziwa kulankhula? Ndiye kuti iwenso utha. Tsopano lankhula mnyamata. Muhammad amati chani? Ndi mawu a Mulungu osatira iye. Mulungu wake uti? Mawu anji? Mulungu wolankhula? Muhammad wakoyo amaziyankhulira yekha. Mulungu akamuvumbulutsira mawu amakumbukira kalikonse nkuwauza anthu odziwa kulemba. Iyi ndiye Korani. Muhammad ndi munthu wolota. Kuteko amazivitikira pa blanketi ataseka maso. Maso ake amatseka koma mtima wake ndi wotsekuka. Iwe, nkwabula chifukwa chakuchenjera kwake. Sikoyenera kaye potero. Kodi Muhammad sadziwa ife timasunga milungu? Ndife aine ake akaba. Chaka chilichonse anthu a mitundumitundu amabwera kudzapemphera ndi kudzachita nafe malonda. Mukufuna tisinthane milungu 300 ndi mulungu mmodzi yekha yemwe sitingamuone, akuti pano ali ku Madina, akuti kaya ali pamwezi ku Yerusalemu, komanso akuti ali m'nyumba mwanga mumuno. Maka ndi mumuyika kuti pamenepa. Milungu ndiyoyenera kuigwadira, komanso imatipatsa phindu pa malonda. Simungagulitse mulungu. Mnyamata watsala pang'ono kukwapulidwa. Amara, ganiza bwino mnyamata. Ndinayo funso mnyamata. Muhammad aphunzitsa kuti kapolo ndi wofanana ndi bwana wake? Ichi chakuda chibilali ngati ichi chingafanane ndine? Inde. Muhammad amati pamaso pa Mulungu anthu onse ngofanana ngati mano angamira. Iyo ndi nkhani yabwino kwa akapolo komanso anthu opempha, mwina nkuwapasako chilimbikiso. Bilal, patse phunziro losiyanitsa pakati pa bwana ndi kapolo amene. Tenga chikwapu. Aone chimene chinapeta nkhanga mpala ameneyi. Kwapula. Kwapule. Muonetse. Kwapula. Ndikwapule na amwene. Ndikwapule na amwene, amveleni, akuphanitu. Taonani kuwukira kwake mpaka na akapolo athu ako panso. Koma ngakhale ukukula mtima, zindikira kuti milunguyi ndi yomwe imasunga ulemerero wako. Ndinakugula Bilali, ndiponso ulibe ulemerero uliwonse. Ulangidwa uwona. Mulungu alipo mmodzi. Wamphamvu ndani tsopano? Mulungu wako kapena bwana wako? Mulungu alipo mmodzi. Mulungu ndi mmodzi yekha basi. Bweretsani chimwala. Mulungu ndi mmodzi yekha basi. Mwathana naye? Mulungu alipo mmodzi yekha basi. Ndithudi amalalikira mimi. Bwana Omar, Bwana Omar. Abubakar amagula kapolo ipa ndalama yokwana 100. Dikira. Ndikulakwira malamulo kugulitsa kapolo akulangidwa. Mwina mtengo wachepa 200. Ngati zili choncho limwe zitigula mitengo imeneyoyo. Tizagulaso akapolo ena chaka chamawachi. Mtengeni wandikwana amene. Mtengeni ndisanamalize. Tikulumbira tsopano kudzipereka. Mulungu wauza mtumiki wake kuti afalitse Chisilamu kwa anthu onse. Tsekulani mazenera tsiku lonse limve. Kutuka mlima, faisa Mulungu. Kule mwakozeka. Ndiwe Muhammad wake. Mungu alikwenda naye. Tiende sisi na baba. Muhammad ndi anthu ogalukira a Chisilamu akubwera kuzanyozesa milungu yathu ndi chipembedzo chathu. Musalole kuti afike pakaba. Aponyeni miyala, tetezani chipembedzo chathu. Ndipo Muhammad ndi mtume wake. Palibe kupembedzedwa kwa Allah, ndipo Muhammad ndi mtume wake. Palibe kupembedzedwa kwa Allah, ndipo Muhammad ndi mtume wake. Palibe kupembedzedwa kwa Allah, ndipo Muhammad ndi mtume wake. Palibe kupembedzedwa kwa Allah. Mulungu wamkulu, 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 Mulungu wamkulu. Mulungu wamkulu, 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 Mulungu wamkulu. Mulungu wamkulu, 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 Mulungu wamkulu. Nthawi yakwanira kuti tiwaphwasule. Alipo 30 okha. Ayikaye. Osawapupulumira kwambiri ayi. Mulungu wamkulu, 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 Mulungu wamkulu. Dzina Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Nena, inu anthu osakhulupirira. Sindipembedza chimene inu mumapembedza. Inunso simupembedza chimene ine ndikupembedza. Ndiponso ine sindipembedza chimene. Choka iwe pakaba ndi mtumiki wako wabodzayo. Mmalizeni Muhammad. Mtetezeni mtumiki, mtetezeni. Hamza! Ndinu olimba mtima. Uyu ndi munthu olimba mtima mchipululu monse muno. Akakumana ndi anthu opanda zida. Muhammad ndi wabodza. Wabodza? Koma simunamulole kulankhula. Kodi bodza ndi choona zili kuti pamene simunamulole kulankhula. Muhammad ndi wachinyengo. Dzuka, bwezera uone. Ndili mbali ya chipembedzo cha mdzukulu wanga, ndipo zomwe anena nditsatira. Ndani walimba mtima kumenyana ndi ine? Muhammad, pomwe ndimasaka mchipululu usiku, ndimadziwa kuti Mulungu sasungidwa mnyumba. Ankaziwa ndani kuti Hamza mwa anthu onse, Hamza chidakwa chosaka mikango nkuvomereza za Muhammadi. Pomwe tikumwa mutchingachinga ndipo anthu ambiri akumuvomereza. Kodi mawu ake akumawatenga kuti? Sindikudziwanso nanetu. Zikutheka bwanji munthu wosaphunzira kungopita ku phiri kukakhala masiku atatu pobwera ati ndi mlakatuli? Ngati ndi nthakatulo chabe, akuti tu ndi mawu a Mulungu. Tingangodyetse bwanji munthu yemwe mphamvu zake sitikuzimvetsetsa? Muhammadi amalonjeza paradise, mitengo kumera mmalere, choncho amapezeka mwa anthu omvesera. Kotero tipanga zonena kuti anthu amene akumamukondawo asiye kumamukonda. Tiyamba kuthana ndi amene alibe mphamvu kaya. Iwe tsopano. Mkokeni! Mulungu wako ndani? Ndiyankhe. Nena kuti Umar ndiye mbuye wanga. Mulungu ni mmodzi. Muhammadi ndi mtumiki wake. Mulungu ni mmodzi. Hani. Amar, makolo ako awiri ndoyamba kufera chipembedzo alonjezedwa paradiso. Mwakonzeka motani kuti muzunzike? Mtumiki akuti tichoke ku Makka kuno. Zoona. Mukakhala kuno akuphani mmodzimmodzi. Muhammad akuti ku Abisinia kuli mfumu ya Chikhristu. Palibe munthu yemwe amalakwira m'dziko lake. Munyamuke tsopano lino.